بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, бизин бугюнгю дарсыбыз илмуну сыйлылыгъыны гьакъындандыр. Неге тюгюл, къардашлар, гьар бир терс ишлерден сакъланмакъ учун да, гьар бир яман ишлерден, Аллагь гери ургъан, сёкген, гьарам этген ишлерден сакъланмакъ учун илму болмаса болмай. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Гьузайфат деген асгьабасы болгъан, радияллагьу ангьу, ол айтгъан: «كنت أسأله عن الشر خشية الوقوع فيه», — деп айта. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, деп айта, башгъалар не этсе, не савап болагъанны ахтарагъан заманда, сорайгъан заманда, мен терс ишлени, Аллагь гьарам этген яман ишлени ахтарып биле эдим, деп айта. Неге экен деп айта, «خشية الوقوع فيها», деп айта. Шо гюнагьлагъа билмей тюшюп къалмайым деп айтып, шолардан сакъланмакъ учун шоланы уьйрене эдим деп айта. Шо кепде, къардашлар, яхшы ишлер этмек учун да, Аллагьны буйрукъларын этмек учун да илму болмаса болмай. Имаму Шафии, радияллагьу ангьу, айта: «إذا أردت الدنيا فعليك بالعلم», — деп айта. Сен, деп айта, дюньяда талайлы болма сюемсен, «فعليك بالعلم», сен илмуну талап эт, деп айта. «وإذا أردت الآخرة», деп айта, сен ахыратда талайлы болма сюемсен де, «فعليك بالعلم», сен илмуну талап эт, деп айта. «وإذا أردت كلاهما», сен дюньяда да, ахыратда да, экисинде де талайлы болма сюемсен де, «فعليك بالعلم», сен илмуну талап эт, деп айта. Шо саялы, къардашлар, гьар бир жамаатны арасындагъы гьар бир терс ишлерден, яман ишлерден, ички болуп дегенлей гьарам, саякълыкъ болуп дегенлей, наркотиклер, анашалар гьалиги заманда кёп болуп, адашып барагъан жагьил яшлар кёп. Шолардан сакъланмакъ учун да, къардашлар, Аллагьны дининден англав болмаса, илму болмаса, къардашлар, ярамай. Шо кепде Аллагь сюеген яхшы къылыкълар булан безенмек учун да, Аллагьны буйрукъларын юрютмек учун да илму болмаса бажарылмай. Шо саялы, къардашлар, Аллагьу Таала инг де сыйлы Къуран каламында, инг де сыйлы пайхаммарына, инг де биринчи тюшюрген Къуран аяты, къардашлар, недир, къардашлар? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم, деп шу аятланы тюшюрген, къардашлар. «Икъра» дегенде Аллагьу Таала инг де биринчи сёзю «оху» деп буюргъан Аллагьу Таала. «Оху, сени яратгъан Есингни аты булан башлап оху», деп Аллагьу Таала буюргъан пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам. Неге? Бары да затны башы илму саялыгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къардашлар, гьадисинде бар, Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, эсгерген: «ما اكتسب مكتسب مثل فضل علم يهدي صاحبه إلى هدى أو يرده عن ردى، وما استقام دينه حتى يستقيم عمله», деп айта. Инсанланы инг де сыйлы алгъан заты, къуршагъан заты, илму йимик сыйлы заты ёкъдур деп айта, къуршагъан затланы арасында. Алай илму, деп айта, оьзюню есисин гьар бир яхшы ишлеге, оьзюгер ахыратына да, дюньясына да пайдалы болагъан ишлеге тюзлейген, «أو يرده عن ردى», яда терс ишлерден, зарал болагъан оьзюгер дюньясына, ахыратына, шо ишлерден гери урагъан илмуну йимик сыйлы затны бирев де къуршамагъан деп айта, къуршагъанланы. «وما استقام دينه», бир инсанны дини тюз болуп битмей деп айта, «حتى يستقيم عمله», ону этеген ишлери тюз болмай туруп деп айта. Бирдагъы гьадисинде айта алайгьиссалату вассалам: «إن مثل العلماء», деп айта, «في الأرض», ер юзюндеги алимлени мисалы, «كمثل النجوم في السماء», «كمثل النجوم», деп айта, кёкдеги юлдузланы мисалындадыр деп айта, «يهتدى بها في ظلمات البر والبحر», ерде болуп да, денгизде болуп да адамлар, гече юрюйген ёлавчулар нечик тюзлене буса юлдузлагъа къарап, шону йимик тюзленедир деп айта инсанлар да алимлеге къарап. «فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهداة», нечик юлдузлар гёрюнмейген болгъанда ёлавчулар нечик адаша буса, шо кепде алимлер болмагъан заманда, Аллагьны каламын англатагъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннатын баян этеген алимлер болмагъан заманда адамлар адашадыр деп айта. Дагъы да, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгергендеги йимик, Аллагьу Таала оьзюню инг де сыйлы къулуна, оьзюню сюеген къулуна береген зат, къардашлар, илмудур. Оьзге затланы, къардашлар, малны да, матагьны да, бары да оьзге затланы, къардашлар, оьзюню сюеген къулларына да бере, сюймейгенлерине де бере. Амма илмуну буса, динден англавну буса, инг де оьзюню сюеген къулларына бере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта белгили гьадисинде: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», — деп айта. Аллагьу Таала бир инсангъа, оьзюню бир къулуна яхшылыкъ этмек этеген болса, шогъар динден англавну бере деп айта биринчилей. Неге? Дюньяда да, ахыратда да, бары да яхшылыкъны да, талайлыкъны да башы, аслусу илму саялыгъа, динден англав саялыгъа, къардашлар. Шундан англашылагъаны йимик, къардашлар, бир инсангъа яхшылыкъ сюйсе, илмуну берегенде йимик, шо кепде бир жамаатгъа яхшылыкъ сюйсе де, къардашлар, арасында алимлени кёп болдурадыр. Алимлер кёп болмакъ берекет саялыгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Абу Гьурайрат деген асгьабасы айта: «ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في دين». Пайхаммар айтгъан деп айта алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Таалагъа инг де сыйлы этилген ибадат деп айта, илмуну йимик, илму талап этмек йимик, динден англап алмакъ йимик, шону йимик сыйлы ибадатны бир этилгени ёкъдур деп айта. «ولفقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد», — дей. Аллагьдан къоркъагъан бир абид, алим адам, динден англавлу адам деп айта, шайтангъа къыйынлыдыр деп айта, гючлюдюр, «من ألف عابد», 1000 абид гишиден эсе. Абид деп айтагъан адам, къардаш, мунда мурат, мунда да, башгъа ерде де, гечеси-гюню булан Аллагьгъа ибадатгъа берилген адамдыр. Шолай илмусу ёкъ, ибадатгъа берилген адам, 1000 адамдан эсе бир алим адам, Аллагьны амруларын да, нагьюларын да билеген, гьарамны, гьалалны билеген, тюз ёлну терс ёлдан айырып билеген бир алим адам къыйынлыдыр шайтангъа деп айта. «ولكل شيء عماد», гьар бир затны багъанасы бола дей. «وعماد هذا الدين الفقه», — деп айта. Бизин динибизни багъанасы буса аль-фикъгьу деп айта. Динден англавдур деп айта. О саялыгъа Абу Гьурайрат деген асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «لأن أجلس ساعة», — деп айта. Бир аз гесек, бир гесек заман буса да олтуруп, «فأفقه», илму мажлисге олтуруп, илму талап этмек, «أحب إلي من أن أحيي ليلة القدر», — деп айта. Къадир гече, сав гечени ибадат булан оьтгермекден эсе, бир гесек заман буса да илмуну талап этмек, динден англап алмакъ магъа сююмлюдюр деп айта, артыкъ да дюрдюр деп айта Абу Гьурайрат асгьаба, радияллагьу ангьу. Абу Муса аль-Ашъари деген асгьабасы айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммарны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: «يبعث الله العباد يوم القيامة». Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда къулларын тиргизедир деп айта. «ثم يميز العلماء». Сонг буса алимлени арасындан айырар деп айта оьзгелерден эсе. «فيقول», айтадыр: «يا معشر العلماء», гьей алимлер деп айта дей, алимлени маъшары. «إني لم أضع علمي فيكم لأعذبكم». Мен сизге мени илмумну салмагъанман деп айта, сизин бугюн азапгъа ташламакъ учун деп айта. «اذهبوا فقد غفرت لكم». Барыгъыз, мен сизден гечдим деп айтып, сизден гечдим деп йиберер деп айта. Мундан, къардашлар, тюз англама тарыкъ, бу гьадисни тергев берип англама тарыкъ. Мунда Аллагьу Таала айта: «إني لم أضع علمي», — дей, мени илмумну салмагъанман, «فيكم» деп айта. Ондан мурат Аллагь учун охулгъан илму, Аллагь учун уьйретеген де илму, Аллагь учун амал да этилеген илму. Оьзге муратлар учун илму булан башгъа затлагъа учун, башгъа муратлар учун илмуну охугъан адам, о мунда гирмей, къардашлар. Илмусу булан илмуну да билип, терс ёлда юрюгенлер де, олар да гирмей мунда, тергев берип къарагъанда англашылагъанда йимик. Бирдагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Жабир деген асгьабасы етишдиргенге гёре, радияллагьу ангьу: «يبعث الله العالم والعابد», — дей. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала алимни де, абидни де тиргизедир деп айта. «فيقال للعابد ادخل الجنة», — деп айтып. Абидге айтар: «Гир женнетге», — деп айтып. «ويقال للعالم», алим адамгъа буса айта: «اثبت حتى تشفع للناس بما أحسنت أدبهم». Сен бусанг токъта, гирмей женнетге, гьали янгыз гирип къалма женнетге деп айта. Нечик дюньяда сен инсанланы тюз ёлгъа тюзлеп, эдеплеп, Аллагьны ёлуна гёрсетгенде йимик деп айта олагъа, бугюн де янгыз гетмей, оланы да алып бирче шафаат этип, бирче женнетге гир деп айтып, Аллагьу Таала токътатар деп айта. Къардашлар, арабызда алимлерибиз кёп болса, бизге къыйынлы гюн шо, бизге шафаатчыларыбыз кёп болур. Бирдагъы гьадисинде Усман ибн Аффан радияллагьу ангьу етишдирген Пайхаммарны гьадисинде эсгериле: «يشفع يوم القيامة الأنبياء», — дей. Къыямат гюн болгъан заманда биринчилей пайхаммарлар шафаат этер деп айта. «ثم العلماء», — дей. Сонг алимлер шафаат этер деп айта. «ثم الشهداء», сонг буса Аллагьны ёлунда жан берип гетген шагьитлер шафаат этер деп айта. Къарагъыз, къардашлар, нечик уллу даражадыр бу алимлени даражасы. Пайхаммарлардан сонг гелеген, жанын да, къанын да берип гетген Аллагьны ёлунда шагьитлерден де алды гелеген алимлени даражасы нечик сыйлы даражадыр, къардашлар. Бирдагъы, къардашларым, Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات, деп айтып. Мунда бир тайпа инсанлар сорай бола: неге бусурманлар гьали артда къала деп айтып. Неге бир тайпалар артда къала, бир тайпалар гётериле деп айтып. Мунда буса шо адамлагъа Аллагьны каламын охуй буса, Аллагь буса каламында эсгерип тура. Кимлени гётере, кимлени тёбен эте. Аллагьу Таала айта Къуран каламында, Аллагьу Таала гётере дей, الذين آمنوا, иманны есилерин, иманлыланы Аллагьу Таала гётере дей. Иманым бар дегенлени гётермей, къардашлар, иманлыланы гётере герти кепдеги. والذين أوتوا العلم درجات деп айта. Амма иманы да болуп, илмуну да есиси болса деп айта, оланы буса дагъы да кёп даражалагъа гётере деп эсгере Аллагьу Таала. Амма Аллагьу Таала, къардашлар, бир адамланы гётерсе, гьеч ким оланы эсгик этип, тёбен этип боламы? Болмай. Биревлени эсгик этсе буса, тёбен этсе, гьеч ким оланы гётерип боламы? Ону да болмайдыр, къардашлар. Шолай болгъан сонг, шу Къурангъа, аятгъа гёре англасын гьар ким нечик болма тарыкъ экенни. Абдуллагь ибну Умар радияллагьу ангьума асгьабасы эсгере, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп айтып: فضل العالم على العابد 70 درجة, деп айта. Алимни де, абидни де арасы деп айта, 70 درجة, 70 даражадыр деп айта. Алимни сыйлылыгъы абидге. كل درجتين حذو الفرس 70 عاما, гьар даражаны арасы да деп айта, 70 йыл чабагъан ат гечеси-гюню булан нечакъы ёлну гесежек эди, шончакъы аралыгъы бардыр деп айта, 70 даражадан гьар даражаны арасы деп айта. Бу алим адамгъа да мунчакъы сыйлылыкъ, мунчакъы даражалар негедир, къардашлар? Ону да артдан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баян этип айта. وذلك, ол да деп айта, لأن الشيطان يبدع البدعة للناس. Шайтан инсанлагъа гьар йыл, гьар заман даим янгы ёлланы излей деп айта. Янгы гьиллалар къура деп айта, инсанны тюз ёлдан адашдырып, терс ёлгъа бакъдырмакъ учун. فيبصرها العالم, алим адам буса, илмуну еси буса, ону гёрюп, англап деп айта. فينهى عنها, инсанланы эс тапдырып, гери ура деп айта шайтанны ёлундан. والعابد, абид адам буса деп айта, илмусу ёкъ, ибадатгъа берилген адам, مقبل على عبادة ربه. Ол инсан Аллагьгъа ибадат этмекни гьайындадыр деп айта, илмусу ёкъ муну. لا يتوجه لها, о затланы, шайтанны янгы гьиллаларына бакъма да бакъмай деп айта. ولا يعرفها, багъып боламы? Оьзю танып битмей буса оьзю де деп айта, билип битмей буса. Абу Дарда деген асгьабасы дагъы да айта, радияллагьу ангьу: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айта туруп эшитдим дей. من غدا يريد العلم, ким илму талап эте туруп чыкъса деп айта. يتعلمه لله, ол илмуну да талап этегени Аллагь учун уьйренмеге деп чыкъгъан. فتح الله له بابا إلى الجنة, шо инсангъа Аллагьу Таала женнетни къапусун ачар деп айта. وفرشت له الملائكة أكنافها, малайиклер де огъар, ону ёлуна яювлар яяр деп айта. وصلت عليه ملائكة السماوات وحيتان البحر деп айта. Кёкдеги малайиклер де огъар дуа этер деп айта. Аллагьым, сен шугъар тавфикъ бер, сен шугъар кёмек эт, шугъар рагьмат эт деп айтып. وحيتان البحر, денгиздеги балыкълар да деп айта. وللعالم من الفضل على العابد, алим адамны сыйлылыгъы абид адамгъа, كالقمر ليلة البدر على أصغر كوكب في السماء. Нечик айны 15-нчи гечесинде ай толу кепде ярыкъ берген заманда нечик шону артыкълыгъы бар буса, лап да инг де гиччи юлдузгъа кёкдеги, шону йимик артыкълыгъы бардыр алим адамны илмусу ёкъ абид адамгъа. والعلماء деп айта, алимлер, ورثة الأنبياء, пайхаммарланы алайгьимуссалату вассаламланы варислеридир деп айта. وإن الأنبياء, пайхаммарлар, لم يورثوا دينارا ولا درهما, оьзлерден сонг не динар къоймагъан, не диргьам къоймагъан деп айта. ولكنهم ورثوا العلم, оьзюнден сонг олар илму къойгъан деп айта. فمن أخذه, ким шо илмуну алса, أخذ بحظه, шо оьзюню пайын алгъан адамдыр деп айта. وموت العالم مصيبة لا تجبر, алим адамны оьлмеклиги уллу мусибатдыр деп айта, ямалмайгъан. وثلمة لا تسد, ябылмайгъан бир тешикдир деп айта. وهم نجم طمس, алимлени оьлмеклиги сёнген юлдуз йимикдир деп айта. موت قبيلة أيسر من موت عالم, бир къабилат, бир тухум оьлюп таймакъ да енгилдир деп айта, Аллагьны амрусу булан буюрагъан, Аллагьны нагьюсу булан да гери урагъан алим гечинмекден эсе. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, къардашлар: «كونوا علماء صالحين», – деп айта. Сиз яхшы алимлер, тюз кюйде юрюйген алимлер болугъуз деп айта. «فإن لم تكونوا علماء صالحين», тюз кюйде юрюйген алимлер болуп болмай бусагъыз, «فجالسوا العلماء», алимлер булан сама олтуругъуз деп айта. Илму мажлислеге барыгъыз деп айта. «واسمعوا علما», тынглагъыз илмусун оланы, «يدلكم على الهدى», сизин тюз ёлгъа тюзлейген, «ويردكم عن الردى», гьар бир терс ёллардан да сизин сакълайгъан илмусун тынглагъыз деп айта. Бирдагъы бир сююнч айтайым, къардашлар, барыбызгъа да. Абу Умамат деген асгьабасы, радияллагьу ангьу, эсгере, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп айтып: «من غدا إلى المسجد», ким межитге барса, «لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه». Ол межитге барагъанда да, яда бир илмуну уьйренермен, яда биревге пайдалы илмуну уьйретермен деп тюгюл эсе бармай буса, «كان له كأجر حاج تاما حجته», – деп айта. Шо инсангъа тамам кепдеги гьаж къылгъан, къабул болгъан гьаж къылгъанны савабы болар деп айта шо инсангъа. Шо юрек булан тюгюл эсе, дагъы мурат учун бармагъан буса. Къарагъыз, къардашлар, нечикдир Аллагьны эркин рагьмусу. Борч гьажындан къутулгъан адам гьар заман бармагъа инсанны гючю чатмай гьажгъа. Нечик де шулай илму мажлислеге Аллагь учун уьйренмеге барсагъыз, динигизге, дюньягъызгъа, ахыратыгъызгъа да талайлы этеген илмуну уьйренмеге барсагъыз, сизге шулай уллу саваплар язарман деп айта Аллагьу Таала. Бирдагъы гьадисинде эсгере Али асгьаба, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп айтып: «ما انتعل عبد قط ولا تخفف ولا لبس ثوبا في طلب علم إلا غفر الله له ذنوبه», – деп айта. Бир инсан аякъ гийимлерин де гийип, опурагъын да уьстюне гийип, илму талап этмек учун чыкъса деп айта Аллагь учун, Аллагьу Таала шогъар деп айта: «إلا غفر الله له ذنوبه حيث يخطو عتبة داره», – деп айта. Уьюню босагъасындан абат алгъандокъ, Аллагьу Таала шону гюнагьларындан гечер деп айта. Муну да тюз англама тарыкъ, къардашлар, бу еринде. Аллагьу Таала гечер дегенде, герти юрек булан шолай барса, оьзюню де, Аллагьны да арасындагъы гюнагьланы гечер деген мурат. Амма бир инсан бириси къардашына зулму этген буса, къардашлар, Аллагьу Таала ону гечмей, къардашлар. Ол инсангъа, оьзю бириси инсангъа барып, ондан гьалаллыкъ алып, о бириси инсан оьзю гечмей туруп. Шугъар да эс тапма тарыкъ. Шу ерде де ва оьзге ерлерде де бары да гюнагьларындан гече дегенде, ондан мурат, къардашлар, Аллагьны да, оьзю къулну да арасындагъы зат. Амма къулланы бир-бирини арасындагъы гюнагьланы буса, бир-бирини арасындагъы зулмуланы оьзлер бир-биринден гьалаллыкъ алып гечмей туруп гечилмейдир, къардашлар. Ахырда, къардашлар, бир Абу Гьурайрат деген, радияллагьу ангьу, асгьабаны хабарын эсгерейик. Абу Гьурайрат бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинип битгенден сонг Мадинадагъы базардан оьтюп бара болгъан. Мадинадагъы базарда олтуруп, сатывчулагъа бу къычыргъан ортасында токътап йиберип базарны. «يا أهل السوق», – деп айта. «Гьей базарны агьлулары, ما أعجزكم», – деп айта. «Не осал адамларсыз гьари сиз», – деп айта. Олай дегенде, булар бары да осалбыз деп турамы дагъы о сатывчулар? Бары халкъдан бек бажарып турабыз дюньяны деп тура. Булар айта: «وما ذاك يا أبا هريرة», – деп айта. «Ону да неге айтасан, гьей Абу Гьурайра?» – деп айта, радияллагьу ангьу. قال, айта бу: «ذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم وأنتم هاهنا», – деп айта. Онда чы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къалгъан затланы пайлай тура башгъалар. Сиз бусагъыз мунда олтуруп токътагъансыз, осал болмаймысыз дагъы, деп айта. «ألا تذهبون فتأخذون نصيبكم منه؟» Неге сиз де барып сизге тиеген пайны алмайсыз, деп айта. قالوا: «وأين هو؟» Къайда дагъы, къайда пайлана дагъы, деп булар ахтарып йибере. قال, айта: «في المسجد», межитде чи, деп айта. فخرجوا سراعا, булар барысы да алгъасап чыгъып гетген межитге багъып. Абу Гьурайрат буса, радияллагьу ангьу, къаравуллап токътагъан базарда. فوقف أبو هريرة لهم حتى رجعوا, деп айта. فقال لهم: «ما لكم؟» – деп айта. «Неге, не болду, алгъасап къайтдыгъыз?» – деп айта булагъа. فقالوا, булар айтгъан: «يا أبا هريرة», – деп айта, «гьей Абу Гьурайрат», – деп айта. «قد أتينا المسجد فدخلنا فيه», – деп айта. «Биз межитге бардыкъ, сен айтагъан кюйде, ичине де гирдик», – деп айта. «فلم نر فيه شيئا يقسم», гьеч пайланагъан затны гёрмедик онда, деп айта. فقال لهم أبو هريرة, айта о вакътиде: «وما رأيتم في المسجد أحدا؟» Межитде гьеч адамны гёрмедигизми, деп айта, ичинде. قالوا, айта, гёрдюк, деп айта. «بلى رأينا قوما يصلون». Намаз къылагъан бир къавумну гёрдюк, деп айта. «وقوما يقرؤون القرآن». Къуран охуйгъан бир къавумну дагъы да гёрдюк, деп айта. «وقوما يتذاكرون الحلال والحرام». Гьалал-гьарамны эсгереген, гьалал-гьарамны уьйренеген бир дагъы бир къавумну да гёрдюк, деп айта. Амма сен айтагъан пайланагъан затны чы гёрмедик, деп айта. فقال لهم أبو هريرة. Буланы англамагъанына Абу Гьурайрат ачувланып айта булагъа: «ويحكم», – деп айта. «Къайгъы болсун сизге», – деп айта. فذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم», — деп айта. Ол чу, деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге къоюп гетген варислиги, деп айта. Неге, сиз де бусурманларсыз чы, деп айта. Сиз де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматындансыз чы, деп айта. Неге сиз де сизин динигизни гьайын этмейсиз, деп айта. Савлай бары да оьмюрюгюзню дюньягъа берип, дюньягъа къул болгъансыз деп, шу кепде айып этип сёйлеген Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Шу сёзлер, къардашлар, бизге де геле чи, къардашлар. Биз де бусурманларбыз. Биз де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматынданбыз. Шончагъа да къапул туруп, къардашлар, савлай дюньягъа берилмеге ярамас бизге де. Аллагьу Таала дюньяны бизге къул йимик дюньяны яратгъан, бизин дюньягъа яратмагъан. Дюньяны бизге яратгъан. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге, барыбызгъа да гьакъ затны гьакъ кюйде гёрюп, шогъар да табиъ болмагъа, батил затны да, терс затны да терс кюйде гёрюп, шондан да сакъланмагъа. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.